Gobirottun gobir bicchedore, gobirottun gobir gurinei guri sot dhormo tumi sikkha goro, sikkha grohon goro, shanti pei jebagoi. Te more to prai hoito, mo dinganiyo tumi sele, jemon mui, more manje hije goronde. Ei, henjan agoj bhante suga oi nei. Te mui suga oi bole, suga oi no parong, suga oi no parong. Hiya? Manje bhante bole degonge hiye ga. Hiye ga mono bhante na. Hiye ga olode somare doro pua. Mono uri pua. Bhante olode ontora. Se je no dego. Emon danguro porong goma hole yo hojje, gom nei hole yo hojje. Karon bhante bo nitto gom pai. Hiyegani nitto osubho. Hiyegan do bhante noi. Tahole hiyegan nitto osubho. Ei ye ekka dangor iye ga. 39 bojorottun bej olo. Bhadra majo 17 tarikh gele 39 bojor puro oi. 39 bojorottun mari gelo. Ei attanor eto jontrona. Ei se do sotto noi. Modukke jodi osubho dak maiji, attan porjonto sobai lage no paro. Ek hodai puro pele lage. Ei je ami ei prai 14 mas olo. Toilu mui manjore se toma provide no gorong. Hiya, side uniye side gorong, de jenotte. Ei ebar te prai hade utto, se pach din dong daru de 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 de, prai hade utto, ebar aja oye, tobe sinjong dore utto, iyan mor 57 bojor mor kormo dotto mote ja dekko, 57 bojor kormo pura goribo, 57 bojor hondokke, je hono dhormor moddhe patto dhormo age, hi atto dhormo age, ekko siloban pobitro manuj mui mani no parong. Mor bondhu une lakke sanda, mor bondhu une lakke bondhu, se loge bondhu une bondhu. Howa horai une bondhu. E tara hoda loi, tara buddhi no loi, mor ekjon kupormorso, ei je siloban, onnare te hoyu pai, gomonore te dage tulibar sai, gomanore. Ei sibere tuli gocchon. Mari fele no paro, te hormo totto mote tuge tuge siyon ja dekkong purona. 57 bojor duk pebe manuccho roye, 57 bojor te ayu pure moye. Ei je kormobo, norot jiyong, tere dogile hudu hudu mojjong goi. Ekka bagi agede sibe ei mo, ei je kormo. Ei bojor yo jorme, ei 84 ingreji 12 majo 17 tarigot. 8:30 bata biye mane. Abar kiye sum noi, abar bara dugan guli gocchi. Se hoite, ekka sum pele eje, ekka sum pele ei bukkottun hoto poramorso loi loi, nije toge toge mui dak bar gotte gotte iyot lungeyong. Iyot lungeyong ek jontrona. Sekke bala elo, pire dake, iyot lungeyong hono ekko din no jai ar. Jubele kati bela. Ekkobare emon guri jontrona gore, upoma dibe no gore, hodai no gore. Senne jontrona. Ei barotte suk peyo, hono rokom. Ei iyen do hub iye, ei onusthanot buji pari ekkan hono lokkon no elo. Iye hojjiyo lokkon no elo. Pelle pelle lokkon no elo. Je obosta elo. Te ei hono rokom siyotto dega jai. Aro sombhoboto te sidu more hoyonge 57 bojor kormo pura guribo, 39 bojor, 39 bojor bidire jodi aro sai goronde jiyun naki didi dur guribo. Iyen no baba lokkon dekke guri loibo ma buli jiyebo. Sibe abar dubili loi siyare bondo goccho. Hadeyo hotat guri doran dega jai. Ei doran dega jai bore noi jongor. Amar boiddo agede aro lamba boiddo oyo. Katiye. Tiye. Ei te elo ahe janor bhante. Oi ei te ekkan daru degi boro manuj Sumona. Sumonar loge loge hajje no juro, sottiye no juro, doran hotte bhante mui moti mago, muari hoito mago, kona thanga. Bhante mui bej mani gai no sui demme ho. Diye baba doran. No thai ami, mo te aro sottam lo thang no, thebo pai thang no. No thai ar. Bana se suri de daru. E aro Sumonge, suduk pele Sumonge. E manuchunore iyate suri dano hote daru. Ekke, sombhoboto, thik age, jodi aro tin jumo donge oi, ajro. Se bejiye no. Te iye, atte atte iye no lai no iye. E, sanatte olode, e, songsarot dhormo lole, e bipottani age, jini otit jormo hoto, hoto, hoto jormo jormantore hoto kormo gora oye, banye kormo, se sudukko bele bipodot poribo. Hoto kom kormo gora oye, se somoy bo ele, tumi santi peba, puroskar pebo. Bujile hodagan, senotte ikke tumi, bhante hi holo, ikkine hub gondogol, tumi dego, une une je hodani hoidon, se pore hissu hoidon, ikko hoidon dorkar nei. Obosta harap, tumi ikkine, ei obosta harap onek rastro moddhe durbhikkho dega de, tumi nije dego, ei dejor obosta hi obo? Sen bangi hono jai ar ikkine, bangi hono jai, aro manuj ogyan, manuj jodi geni oda, manuj jodi moitri thedo, manuj jodi doye thedo, manuj jodi pokkhopaditto no gotta, manuj jodi jatibad bhag no gotta, hoi dilung. Ei dejor obosta hi hoi dilung. Ar hoi dileyo hono sarthokota noi. Te senotte jodi se jai thik age ho, oine noi tumi nije proman guri so. Te sitte olode obosta harap, sil palo, sil palana bade hono upai nei. Ecche muri je, hille muri je, sarthok goro, manob jibon sarthok goro, durlob manob jibon sarthok guri elo. Je je jaganot te ja, dan di palle paro, no palle nei. Tumi hintu sil palana iye hintu hub guruttopurno dorkar. Onek manuj dan dinei di preto hule jan, onek manuj dan dinei di hino hule jan. Haro luk gurinei dan dile sarthok noi, hingse gurinei de sil palele sarthok noi, porokal bicchej no gocche gurinei bhabona golle sarthok noi. Tumi porokalor proti te guru bhante ekkale sotto dhormo goro, sotto dhormo jodi tumi no goro, micche dhormo jodi tumi goro, iyen prai hoide 1 lakh mui sromon elo. 89 Ingreji Puj mas sombhoboto January mas, January to hoide. Orthe sotto dhormo manje no goron, hotta mulle sen hotte. Mui tare ei pitter ekka sor guri dong. Attoi sini dong. Manje hoide sotto dhormo no goron, manje hoide dukko hodon na. Gai gai hotte, hok tok khan na. Te mitte dhormo goron, sugo raja, sini bektor. Jiyan hoide tara hamona no gotton dukko, siyan hoide padon. Thok guri tang mare. Te bhante holunge, bhante, hai guri sotto dhormo gora jai, hai guri mitte dhormo gora jai. Bhante guri holung de ho. Porogal mitte no guri to de dan de, se mitte dhormo. Siyan phol no ane. Kubol ane, subol no pan. Porogal jodi bicchej golle ora, ei angul dege dege hotte. Porogal jodi bicchej golle. Sotto dhormo, ekkena dan dile phol oi jede. O, bhante. Te tui sotto dhormo guribe te ecchor, na mitte dhormo guribe te ecchor? Bhante, jittur pare to hodani bujibar chesta guri, jittur pare to hodani mui palon guribar chesta guri. Tobe tui jittur gurinei ekkan sababik padol padol guri Buddho dhormo hoile sikkegan dibo. Mui sittun bai gor gurinei hor, jaro pire gorot tao te jaro pire chesta gotton mui. Hub gor gurinei, oi ni oi, sunno gor to hoda. Honna hoye ki hoide tui je jadu hoye ki dibo. Gor gurinei hoide gojje soba dale dale bile thai to oi ni, oi hoyong go. Jaro pire bile thai to oi ni, hoyong go mor bhante. Sittun bai gor hoide sale hoide tor sohoj obo, judi Bonobhantere mano oi, Lukdai mui judi sino oi, Bonobhantere judi sino oi, sale tor sohoj obo, karon iye ole hoide atti guri je obbej gojje hoi. Obbej gojje hoide je sari bo ortho. Matto hoide sine sera judi sine poribo, lubore sine poribo, hingsere sine poribo, oggenore sine poribo, Bonobhantere sine poribo. Seran judi sinile hoide sari obo ortho. Tumi ei judai obo. Ah, siyen mor, te dubol obar mor hudu ha, hudu agede. Siyen ba mor buddhi. Tar bidire mane na dora liyo. Te hotte ko sari du. Judi jano. Sera, amar sera judi gelo na, Ingreji no lage, no Hindi no lage. Hono koi tik judi dekke no lage. Bidire goi. Mane bidire goi olo. Asi hi mo. Te mor hi jang gotte gotte. Te, ase te ugure mo soi no. Sen doi mor. Bonobhante, ubon hijeni palibar mo ujja olode ek mas. Siyen oye ma ek mas pai. Ujja oba. Ai dudu, seran diri bidire guri olo. Aro lube duk de. Sera do ule ne jai. Tin jai na ule ne jai, diri bidire guri. Mo tin do ule ne jai. Tui jeni bidire gor. Kichu noi. Hono jone sera do ule noi. Preto hul, tijok hul. Norogot hono jone no nibe. Lube nibo preto hul, tije nibo norogot, muo oggene nibo tijok hul. Ei tinen jinis bijjotto. Bonobhantere manile dukko mukti nirban gotte no paribe. Ei, tahole sot hoda seran bijjot gori olode. Ar seran bijjot gore na, hoyto hono bepar noi. Bujo? Bari utti obo seran bijjot gore na. Ei, senotte mui edur bijjot noi. Hintu mui ekku demme, mor hono din bijjot noi. Te mor je ghor puri no jebo, photo puri no jeba, onek jinis age, mui je ete mui hobor no pang seni. Te, saiye sagor age. Te ei senotte olode mui sini hono dharona no gorong. Te se karone ikkine 11ta yo bajelli, te ikkine hejang hoi dilung hodagani. Te ikkine jao, tumi nana jagattun ecche mile morot eccho, dan dena je tumi je gurutto do, dan dile hosto, karon tenga hamade hosto, ek ek jage ecche thela diye sibeyo hosto, te puruon, hamiye tengaun puruon, aro hama pore go, hodan hosto, dan dede. Te senotte tumi ekmatro dane, ekku video nileyo, danor darai tomar je kusol obo, sittun bai tomar jadi suk ebo, jadi santi ebo, jadi nirapod peba, ubot ekkene.